Ашшӗ-амӑшӗ хӳттисӗр тата тӑлӑха юлнӑ ачасемшӗн паян чӑн-чӑн уяв пулчӗ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов тата Чӑваш Республикинчи ачасен прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑй Вячеслав Рафинов ҫӗнӗ хваттер уҫҫисем пачӗҫ. Ленин район администрацине тӑлӑх турат пӗрин хыҫҫӑн тепри имене-имене пуҫтарӑнчӗ. Пурнӑҫ тути-масине вӗсенчен нумайӑшӗ вӑхӑт ҫитмесӗрех тутанса пӑхнӑ та хӑйсем ҫине ҫапла пысӑк телей йӑтӑнса анасса шутламан та пуль. Богдан Хмельницкий урамӗнче пурӑнакан Артем Назаров та йӑл-йӑл ҫиҫет пулсан та мӗн шантарнине алла илмесӗр ӗненсе каймасть пулас. Шупашкарти виҫӗ районӗнче те паян, ыран ҫак кунсенче Республика кунӗ умӗн тӑлӑх ачасене, ашшӗ-амӑшсӗр юлнӑ ачасене квартирӑсем, хваттерсем, ключсем паратпӑр хваттерсенчен. Республикӑра юлашки 2-3 ҫулта ҫав тери нумай хваттерсем тӑлӑха юлнӑ ачасем валли строить тӑваҫҫӗ. Вот Шупашкарта анчах декабрьте 37 квартира квартиртан ключсем вручить турӑмӑр ачасене. Тӗп хуламӑрти Ленин районӗнче ашшӗ-амӑш хӳттисӗр тата тӑлӑха тӑрса юлнӑ 16 ҫамрӑк паян алӑранах ҫӗнӗ хваттер уҫҫи илчӗ. Савӑнӑҫӗ вышкайсӑр. Ҫамрӑксемпе пӗрле аслисем те чунтан савӑнчӗҫ. 12-мӗш ҫулта выделить тунӑ укҫа-тенкӗпе строить тунӑ квартирсемпе выделять тӑваҫҫӗ 200 ытла квартир уйӑрса параҫҫӗ. А 13-мӗш ҫулта кӑҫал татах малалла вот тата 260 ытла квартира республикипе строить тӑваҫҫӗ. А вот хула ертӳҫи Леонид Ильич Черкесов паян анчах каларӗ, ҫул вӗҫлениччен тата 102 квартира Шупашкарта строить тӑваҫҫӗ, ачасене валли валеҫсе параҫҫӗ. Республика кунӗ пуриншӗн те чӑн-чӑн уяв. Унӑн техӗмне, хакне ашшӗ-амӑш хӳттисӗр ӳсекен ачасем те туйса илни унӑн пӗлтерӗшне татах та ӳстерӗ, вӗсен асӗнче ӗмӗрлӗхех юлӗ. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика.